Chris Kester, Cadanod, Cadan says kind to hooring, Margaret Fihinamtagum, a during kind yes, Steve, no during kind Cruig, agus dúirte á seacaná. So, seachtaí cóga bhíon raibh láid túnsclíocha gainn. Agus de hála hosnig glúiseach a géirí as sin. Chuig na daoine isteach na ceardlaí an ceartan, agus hosna idir duineh úla sí le fuidimle. Agus dá bhar san hosnig an déanra a leanúnta isteach go dtí na honnaid pobl na cathrach agus na bailte, agus dásadar son, agus an céadaile tháinig túnscail díontús bíg isteach timpeall san na ferimóí. Gan dótn bhí na ferimóí gírig bíoch ar fáil don déanra mór sin as níos lú talamh, chadar slite áil chun an tairgiú a bhíadú, agus as san na ás an rud a siachnig suas 8 nitrogen agus mar sin de hosna idir dús le phosphate in gcuanas mar sin de os na hiláin, sin cacaíonas mar sin de chun an fertility ardú. Ach nuair a hosna idir duine an tairgiú bíg sin as an talamh, pastí beag a talún timpeall na bailtas na cathaраcha, ní raibh na minerals agus na dístig sa bhíasa gain tú galar a teachan cín, mar ag míad aniuh ailte agus ruí mar sin. So, dahraigh an pictúr. Well, dahraigh crotan an chomá. Go dtí sin bhíon pobl scape go gineráta agus bhí crotan duine bhí gúilní agus cromáin ar chóléhead. Ach an sunta screibh an fearr a seasamh istigh sa cearta nós na monacin mar a tháinig treis tamil, bhí idir dul mar sin tam go léirní a bhéin bogarsúlinn d'éirigh na gúilní bhd níos leithne so géint tún crotsin ar an fearr. Nis tá go chéine sí síos is géint tún crotsin ar an fearr agus an ben. So, but an rud a siachnig an glúiseacht sin, an acur siachnig an glúiseacht sin ná le mass production. Agus an feib le mass production gan dát, ná gceann sé amach mar an rud éile agus thug sé gacha go dán do dúin, agus thug sé centralisation dúin go mór. Agus thug sé fuirimle rialtas dúin, sé sin ná riarúcháin. So de fuair tír nás an Ghearmáin agus na dáil a teach le chéile, fuair na himpreachtaí móra sais a cód lúthú, fuair tír nás Indi teach le chéile agus Canada agus an Astráil, tír mór bhídin sus a scata tír eile ach teicisteach le chéile, agus fuair an Eorpach mar a haga inniuh centralisation. No, ein cinenne nó civilization bín a saoil a bhfuirim cultúr, agus is le cultúr a dhéanaan ngach duine goin cinenne oban. So na mai fa mór agus an móid fel le tanáis glostáin, an reaction bhíonna go ag an neomad sin sé ceann na hágatú bunathe ar an cultúr as a dagantú. So a rein cultúr sé an cinenne íonach an tamánaí ná tamáint leis bearacham gan an bhainte bheith gom leis sin beidir bhúte dain séireach. A rein cultúr eile, tá sé agus sin samárach, déir míist, cá mé cabharthúirt agus stoppa tú. So duine an cultúr anna thúnchar lethe ar do héal, an anastid. Agus in san cultúr sin tá sé gcónaí gatharú a brathir an sa sílathe a bhreachtainta agat. Ná tá puint eile, fála míimiid anna chud eolais in our Ceol leis an bhfuil, tríd an bhfuil. We inherit it. Tá sa gine sin, néidir 64 California idir an céad tástáil ar fiestaí, earthworms, a chroigh go raibh na earthworms a chur eolas a réig ó glúin go glúin, go raibh na piestaí óga treis fálam os an tuismáirí gan an rodéiscin tríomh. Agus dálmig Francaigh son agus luch agus mar sin den slí chéine, knappa dearg eiléis, knappa gur an bia. Vís gan éon tréinálíanamh treis cúpla glúin. So fála míimiid eolas. So tá rein cultúr ag buine sé dúsáid as sin. Ceannacha a bheith cultúr na tíre seo fadó. So bhíoh gach clán a díúisteach ar gnéthe ára eolais. So bhíoh na clanamh go a bhíoh buint le leis. Agus héach sé ó glúin go glúin. Bhí clán teile bhí buint le i dechas. Bhí muinte riad a gháile i dechas. Bhí enad a bhí siúlcha sun ó glúin go glúin. Bhí clán teile a gháile cuasaí fiig, cuasaí iascaireachta, cuasaí trodaíochta,
cuasaí eaglasta, aspag, príomh, an orsin bhíris pósta, agus mar sin de. So, mar chuint an údí sin go léir le chéile, cá míad a hiiscin, gúil míad a mreachtainta Ceol, gúil go chéanúd ceangalta le chéile agus ní féidir ling pócaí inamh agus gutaíola se chur isteachúnta. Ná, an triblóid, a láthair na huaire, tá míid tíú ceir bliana isteach a réibhlóid nó atá níos mó agus níos cóchtaí ná ceanna bhí a 1750. Hála sé sin go léir, cúig bliana díag fithe blian. 1750, 1770 hín díbháil hín mar go léir dteannta. Tá an ceann se níos tapúla agus níos mó. Agus tá anna hiúnchraige go chéanúd sa dán. Ach níl na daoine abda iscint mar tá siad in the middle of can't see the wood for the trees. So tá na symptoms a going, tá an cuasaí airgid gus, tá cuasaí riorcháin, tá nó dí sin go léir na simbol go léir a bhain leis an seanachóras a driblóid, ní bríonn siad a hiile. Cuasaí bíg, cuasaí fuinmh, tá go chéanúd a driblóid. Ach ní féidir le éanúd iscint ach na symptoms. Ní féidir le an galar iscint, an cúis. Ná tá 7 billiún againn ar an planéad seo, agus ní féidir leis an planéad a thógant. So, ba tá nádúr go húntacha, teachta neis go dtíon dúchas san rud a bhí mar a caint meil an slí go déanolalas a réig. An rud a méid ná go dusnáid an déanra fénig automatically tucha sé go dtíon puinte agus tucha sé síos a ríist. Mar ní bheidh na daoine ábalta breeding mar defa. Duine na nádúr éis na gcónaí. Nar bhí san agus cuilim go rianas experiment fuair is reint lucha bána agus bhí fíríad an fénig nead a céméid lucha bh chána ar a bare na go chéanad ar a dulecha. So nar fuair san debún gailteachta chaithas é chipboard, sheets mór chipboard agus ínas cás mór grí an áitmachí náte agus chur is scata seomraí begus go chéanad chur dá lucha stechan. Chuig an déanaar suscaí céad sa cehardíag. Laistigh de sé bhí níor bheith lucha bháin facha. A bhí gach bíga, bhí go chéint téimtecha, ach bhíidir ceangalta stig. Agus duhaidir a chéile, agus stoppadidir a pórú, agus do chuig na cín firnis, na cín firnis, na cín buinis, na cín buinin, gus do stoppan go léir agus níor facach lucha bháin. Le legus séire, bhí trúgam da. The point is, duine na nádúr tagann sé steach. Sa slí céanna gur féile ólas teachúing ó glúin go glúin, tá rud a dhéile istigh sa nádúr atá dearútagainn. Mar tá mí tris pócaí inamh do go chéan ólas a hagainn. Le leis, le mreachtaint, le riorcháin, le bíasa, le go chéanúd, níl an cultúr omláin a going hiile. Ficin, just dacha leis sin bhí anna charalum an taithir díomad ar dáin bhíoh sé gobar san Afric. Agus fersáis ildánacha be, bud bhí sé ginse na meillar gorta anna chruig a bhí an, greibh sé istigh sa stáisiún sa saníthe fiochantar na daoine teachtasteach sa champa. Agus chnach sé an fersa teach chuige. Le titin na géine tíad an smúd tarla na níthe anna hapaigin san. Agus bhí bert leanaí málaí cná, uilín cnáunta, a sodarige, agus bhí banóg an na bhaclanige a ggóil ó na chiach fénig. Agus fuair díomad amach go raibh 7 leanaí ag sa bhain céile caiilige. Ach bhí an nádúr treis kicking in, tuis go raibh bail ar an cinine, ar an species, agus bhí sé siúdábalta bíúirt an leanamh dá olcas é, agus bhí an bertéile fós am leachtaint. Dúirt díomad le stigs na campaí sin, tosnaíon lá amrid is síalú ríist, tagann si tosann si abléiting ríist na cagadaí. Tugann nam ná leanaí omláin ar an Ceol nar bhíonn si tréna fáil bháis leis an gorta. Gan dátág na leanaí na míonraíos go haimid as a gorpsúd. So, the drive for survival of a species tá sé anna láidir, but tá an taobhéile ar an pingin sin chomá. So, níl an búrtha mailer, like tá sé caiimil ar an déanar agus mar sin de, an freigra ar an déanar mór ard ná túrfuilech bíg de go chéine agus titing an déanar. That's the answer. Má dhéchan tú ar cabhan na birthrates móra, tá sé sná go bhfuil cruatan, nó bochtanas. Agus é nach go bhfuil severis, tá na birthrates titim go mór.
fianistig is sa tír gyn fénig fiachar sin. So, tá túnchar ag rudí ar an saoil gan mí darúdir. Ná rud ag nile bhhailm crúhar gaan. Tá si bh caint a gcónaí rudí dainethach. Agus solíonn sin na bhfuil slíala chun fiachant ar an saoil. Ach bhí slí difriúla gine, chuiregas an saoil a gan inniuh tá sé riire ag an rudidir dugan míid Western culture nó Western thought. Sé sin from the top down, Caesar, nó dia, mar a cheap sé féinnig effect tamil, agus na generál, agus na generál, agus go chéimid, agus na rudaí is trachtaí cos an goléir tá sé goléir riamh le ibhreacha. Os na dim na bóthracha, so many kilometres, or miles, or whatever. Numbers. Divide. Numbers. So tá currency going. Numbers. Tá luachar go chéanad. In fact, is le luachar písa alínis, is le luachar de láimh, de héal, insurance, tá luachar go chéanad, ibhreacha sé go chéanad. Sin córas de friúilteach san córas a bhí gine. Mar hampla, dlihanna mrethún a ban córas de líbhí going sa tír seo. Agus a chóras sin níor a bhéin gádaí gut, níor bhéin prísúna gut, sin a bhí gut ná na brethúna dul timppla ar nás na filií nó dochtúirí nó aon den eile bhí testáil. Agus bhí gach clán a bhail gach báil an clán sin. So, dá raing semach maid na marchas go mlín pleancar glúisteán Hamáis, chaimí snacadúch na brethúna timppla, agus an san deirdís caithir se tríhíle ceirichéad nó leaghlóisteán nó pe lucha bhí chuig nám ó thuairt do Hamáis. Agus mar amach segum sa chach mo chlán sa thuairta. Agus mar amach an achfainnig an chlán agumsa a bheith caintear sclábhaíocht san. Agus sin an rud a hálan san nád bhí mo chlán sa dinmh dainte nar á sa tomáit fion timp na háta mar sé sanna bheith chu dílas. Agus ní bhéin costas prísúna gist. No, is deachar difriúla. No, ins na dlithe brethúna sin níl mórandí facuing ach tá tráchtas sa mláán a bháin facuing as buinte sin le bechadóireacht, beekeeping. Agus insan rud sin, de réir na dlithe na mrethún má bhí bechagum sa rud atá, de chaithín císa híal le éon duine go raibh talamh chu timpplair an gomach na becha a bailú mealawatha. Now, nuair sin ní raibh pócaí beag go taile bhí go chéine, is ála bhíh clánamh timppla in áit in leanú gáideóns mar sin, so ní raibh cúpla duine gomach raibh císaí i leo. Agus sé císa bhí an aon tríon do thora na cricóige. Agus sé slí go dóisidí sé sin ná deirdís taistríonn an bechan faitse go chéan lá chun míle bhailú. Ná san chaintetha gine, Western thought, sin 3,000. 3,000 this way, that way, whatever. That's the distance a bee flies maximum. An slí éarnach, an slí gaelach an éanamh ná, taistríonn an bech an feideach a taistríonn fuaim clog clín clig, clog a bóla, nó an feide a taistríonn fuaim cuileach a gléach. As a sé sinna bhad níos crinne. Mar nar bhíonn lá fuair taistríonn an bhech, nó etalán, actually, nó fuaim a bhad níos fuide. Lá te ní dhéanaan. Talamh réig taistríonn siad níos gíre ó bhaile, talamh cnocach sléitúil taistríonn siad a bhaid níos fuide. So is córas difriúla, ní ibre bhí ann, is rud difriúla bhí ann. Ná tá mar as an libh mar go gahamídna an shift sin íanamh an arsailnis má haimid chun marachtant. Cos leis an réamhlóid nó, sin rud hatréis talúnt ná ólas an rud. So tá centralisation críochnathe. Tá ré mass production mar defa sais críochna, mar as amach is siad robots agus monachcuine bheith duine an stifsin, má bharimid. If we survive this year, be mid all right. Tá airgid mar sólding críochna. Tá banking mar sólding críochna. Sin cúscu na fibe now, because there's no raison debt anymore, there's no díise léir. We just haven't found a way around it. Ní éice míid an fibe fáin. So fi go bhhaid níos mó de beagsáis dlí dámda ann más mallet, mar tá dámtra sé beag, so beagsáis rudí cumónta tá sé de dírig sáis currency dámda dhéanamh, but ní féidir le sinmh mar écinn si leis na gréigig inmh damach an drachma ar naisig na gréigig, detar is luchálína bhir,
Tá go chéanna chuir sé steach sa tír an chostaiceach, í agus ruí mar sin, ach má ha bí a thargiú cos a bhaile, agus má ha gach pá díalta, bhfuil éana bheith dteannta sa tír bheith sé níos síre. Like bhí seabalta containing, ach chahadís gan na fíocha a dhéal na san. Mar nítarís na fíocha dhéal a euros, mar bheith an dreicme cho beag a luach a gúmprá leis an euro. So, ficinn tú gúd buntáiste buint le currencies atúil. So, sin rud a bheith going na big stocha go méid éanad dámda going. Tá sé a caintear éanad difriúil, tá sé a caintear energy units, credit units, níle treis socuir sin nach tá a caintear sin. Agus an sun, begaring sais rud atúil a bheith going inig mála tú isteach samach le sin. Le chosnig an airgid le airgid agus ór. Agus de bhí luach a buint leis. Ach an sun de duine sais an fís seo le papéir go bheith fa luach ór áil ar an papéir dúis tá sach an céad se caite, agus treis an Wall Street crashin san, hosnig idir boga an méid sin ní gach de méid cinna ór a bheiste gyd chun backing up ar an méid papéir bhí mohon san. Agus an sun de chmeate sin na fás go dtígur hosnig idir gwaat an rudar an dúgad siad an quantitative easing. In other words, just print away be damned. Like bhí seanna himúlis na sínig, bhí na sínig treis anna chud dus na dollars a bhailú suas le fihe bliana nuas, a cepa gomach sais anna chud reserves na Americánacha go, like mach na dollars acu, agus cheanna iris, ghialrís go chéir der san dollars, ach ní cheanádís éanad ach leis na dhéanamhí go fénig. So, cnuc mór grí dollars acu, agus bhí socha gur an tos lá scarta bhí hall an taibhile, agus níon sé éana hána éachar do sé eiste, that's how we just print more of it. So het luach an cnuc. Simply amach. So cá siad an dollar chimead suas inis, nó beag ní bheith géan luachar na airgid gléir haco. So tá na sínigus na Americanic Post le chéile. Agus tá an session of the tarlum for the down. Tá rud é tarlum timppla nafuil míad gahaint a churig isteaching go mór, chuiregas an rud a smóchar nálteach do rumsalár na huire, na an rud a hála leis an isce, timppla cúignú demlian a hen bhíidir a garí smachta chur faoin si isce sa dán. So an slígan intuition ná dine tú go léir registering is chun tú utility ganna sér, agus an sun sé le díine na utilities a chnach. So tá sé sin na talm sa tíir sin ó hánig an IMF isteach. Tá de géirí registering ar na septic tanks go léir, registering ar an isce go léir, na treibheacha go léir, agus tosnín sé sé eile gur fiver, just a bheith an listanis, ach na bheitú an list le fiver le tamil, san céir deile cos le ESB nó deile is idir é ghial, na bheith go chéanad registered agus fesmacht. So, tá rudí mar sin tá sin gnó a bhaine leis an mass production, leis an industrial revolution, tá an madal sin briste. Ní dáin go brose go fá termach. But it didn't darling big and crutan sin na gunning. So tá mar ráliv, gúil móránú dí talún timplaring sa dá na láthar na huire, ná fu lehan scéile rólscoing maialir. Agus y mórán cásan na tuigin na heistóirí fénig catá tarlúnt. Tá loch bancéireachta dó timppla caint mar le bancéireachtas go chéar deileag scídig socrahíanamh dúr déag nach féidir hacrú. An méid airgid atá díocha oring inis sa tíir seo, gan tracht ar éon ile. Ní féidling a dhéal thar neis. It's just not possible. So it's pie in the sky bheith caiim you know, well, selling a shame session is my hug with asportáil, so níl an déanú mór gáin chun na dóhain asportálín chun na méid sin aigid útsteach chun na fíocha mór sníal. Agus a récham níl na mar a gí céan na hiile. Tá an tíine bra an Americanig, ach tá an tíine dibláidú váschalar na huir, agus tá cólachtaí a dúna síos a fud na háteach ní sin ar CNN nó ar Sky News nó éonar deile. Agus nó a hálíonn sa tín ar hálíonn sé sin na bíon bocht na sáin, bíon gortán, agus bíon réibhlóid. So tá mar anú dí a bog a timppla, agus nílam treis caintín over global warming. Tá sé sin na bóca hendi éigen deile, ach tá sé sin fíor leis. Ní gáchateach fiachant ar nádúr agus fiachta mé gur na becha, le blianta beag an os go bhicitú méid trúliú a tarlún san éir, high frequency radiation, agus ní féad leo a slíal an sin cricóg. Ná, gábblion deagain hosní mar fechtas, bhfuil níos ollscoil scarte acu do fóla, mar bhí mar sais a caint chuid going béad go raibh rudí mar chun techt mar sin, agus hosní mar a gobar ar ólas a bhailú
ins na daimhna agsúla chunas mreachtan tíanamh dá dúirte chun lug ar an lag. Ag an nám de cheapmar gur sé ferscail. But mar sin féinnig de rámar ling. So bhfuil is an slí bhfuil Americanig an san háil bhfuil sais an rud go DEFCON 5, 4, 3, 2, 1 de réir mar bhíon an dain séar an scoil nuclear war an tarlúnt. Well tá sais DEFCON rud a gcuine chuma agus an ceannas gnáir go chéan go bre builsciú agus fásbeag ar eacnamíocht na bliana se chuing agus fíocha beag an sa agus aige den van súd cúig. Cearan sunar hosnaíon rud í géirchéime techt agus caintear chugad beidir. Trí cúpla cog agus rud í mar sin de. Tá míad anna chongracht do úr an bheanaíhanis. Siúáin an nullig. Like bhí mar scáin a caint maidir in san talmhaíocht le déanaí mar bhí cúpla deile treis tarlúnt a bhí treis rattíí op inver go ciún féin réidar. Like an grab mór a hála le bliana nós gur fuach smachtar an íle léir dúsgurt na Hafrica agus na áitna eile sé sin simúl. Nó de hála sé fé réhlóirí agsúla agus sé cainte frúil, ba go bunúsach sin hála. Chéile sin IMF. Bhfuil is go chéile sin IMF? No. Tá scar halvadóí san IMF, is le shareholders an IMF. Agus tá denúracha gur legáil sé go léir. Tá 16.7 fan géadas na scarna ag Rothschild. Chun snafte sin ar 9 o'clock news. Chun snafte is a go sin cap mí go léir gur bancéirí tá gur san International Bank rud éigen. Is drám príváide chuid. Agus tá sé dráilis an réalta sí chuirnis go léir fé smachtan san agus chuirn séirchas fé smacht agus bliad a sin is méad a sin agus tarann sa a cúige chlogus be crinúgin leat. Tá sé nóachtar na chlog a chéan ar hagann siad chun bleach lia. So tá dána go harú. Agus sin thsúla gine lethar na thuaire ná tá míid a chur bíg. Mar sin an ciad céim bí. Mar má Harlíonn sé seo. Agus le cúnmh déanaí Harlíonn, ní Harlóig. Má éiríonn dul thris gabhílas a dóid go dtí dearna bliana gan pléascáin do haiséigint a chuirigh an rud go léir sí go chéanar dána fragile. Tá rudí dul go maithe lethar na thuaire. Tá feos tá sa solas ó hebh na EU, tá solas ó hebh eacnamíocht America, tá figúrí maithachas náid na déanaí, tá na sínig go caintling, tá rudí sa fiochan gomanis. Ach má Harlíonn éonrad, tuite go léir sa chéile an na hapaig. Agus ní le ceir lá bíg in éon áit i gginál. So, an céir de Harlóch ná bhachtaína gur etiltáile bhaile. So má han tú thar leir a so go déirna bliana, din dainde go féile tata bhaile go tapaig. That's for one thing, because éire can san háit na sargabh a bheith. An darrá de Harlóig na tarlá se anna hapaig ar fad. De lá, chuig lá déag don an dostrid an léir. Mar an rud a Harlóig ar dúis na cmead fan na bríagah suas nó an cover nó chun na daoine panicking. Cmead for sin suas an nócht agus nó sin go léir. But má han sibh clistí íl nóras, like rud í tarlúntas íl sé right. Agus betú dína bhar an baile agus bí an céad rud. Ná nílann ar ádrá go gcuine sin na lean seo son í gachan bheith cho uhaas tóca le brosas mar sin bí an céad rud. Ná le cúnmh déanaí Harló sé. Mar bherim sin díalní hiigin éine chothog sa bheith sé dá darlach sé. Sin rud éile olmí mar le déimlíon an nuas. Vesmar go bheith mis cuasaí leis a nniucha ach dáach drogs a mithe bheith mis benjext. Ag tána go dóil sin gin ar homeopathy agus living agus nó sin go léir, but ní léanard le chamáile sin an tablet nar bhíonn se hámta gut. Stú brathir. So it's not a picnic. Na bhchéine le romantic ideas acu, we'll get back to nice community and we'll all know each other. Ní bheith sé mar sin na néchar. Agus cíoch ná meile sin caint sin meall an parable na Vestal Virgins leis na lampaí agus an íle. Do go dtí an pós an fear nan drom greibh an íle sa lampacha, scaoile go stechid. Bhfuil caiithimid tréimh sé beag a chahabh mar sin inis. Nar Ceol féinnig.
just go dtí deir na bliana sé ceapan féinnig go méid an chudas measa de hartan sa mar begur dí tuis sacrú síos is tusnáid daoine gain mar tar í úntacha a talúnta fud a dáin chomá. We just have to hang on long enough to change the system chun gréimála nó dí úntacha sin. Right rudí just mar samplaí, tá míad a gobar le déanaí le lélines, tá míad a géirí fáileach meile ar san dámh talmhaíochta, mar dréir an fiche going nuair a airíonn tá isce féinnig go húntaach, tógan isce anna chuid crotanmh, ní léon crotaigh isce féinnig, ach tógann sé crotanmh ar rud a dhéile. Agus airíonn má hána na lélines se hán, ní hiag míid sa ceartad is sais drámpla fuinneamh, líontán fuinneamh ar fud a dáin ar fada séad. Agus is féile an struchtúr don isce ahrú chun gomach tarthúlacht ní saras, nó gomach níomháncha má amach siad sa clími cheart. Agus fadó in san an fermóireachta bhíor siúla go fadó, rimission an teachla chéile se in san Industrial Revolution. De bhí roinnt bhd eis ar siúla isce, fiáin sa meile bhúna de bhí sé úsáid, bhíoch isce dearg mar léidir sér a chur ar a dalamh, bhíoch irrigation mar léidir sér aine bhar an dalamh chun mion riáirithe ó spotaíire harcasteach chun scapar an talamh. So ach tá ólaist sin léir dearúta lár na huair mar tá go chéanú teachtas málaí nó tá ólas sin ná. So ní fáil go héire. No bhharm cíochnú le gárod ar fad. Tresú le úna as socht an rud me an fihil, mar credim go thomlána san rud a thráice, agus chas féinnig íireachta anna láidir géirí an fihilútar nes na reachtas, ar bhíoh mórtas mór fihilig in na reachtas, is na bhí sé gan 205 and 208, agus gcuineh tailmór an daoine de chréidir an éirtar nes agus bhí Paddy McCarthy, Paddy the Scientist mar léimidir choúling agus idir an bha ach níor idir hinne. So einting go thomlána. Agus bhreilm cógáirteachas a gháil. Leis an céad cainteoir a bhí gaoineamh, mar gúil fergal a géirí astra mar hiigim, agus tréasú leis as sochtan obairúntacha dteannta agus fuair cuist ar an radio ó aisling nictíigh. So tréasú. So má hain ceisna goibh? Cad é muid haige le ceol? Na dúchasig san Astráil tá chun siad san síos an dán ar nuair dún siad songlines. Agus sé bhríd hála songline ná an stair go léir mar sin éislí gníonn sin siad an stair. Agus na bhíonn siad san ginn sin an stair, téann siad siad go dtí tasach ar fad. As credann siad sa tasachnaí ar feicach flús as nar tháinig na spridnamh seisteach, dás na spridnamh agus an teagmháil a bhí cosán leis an talamh, an talamh agus na spridnamh an dácheann le chéile, dástar ar bhuine chéile. Phenomenology thugann siad ar sin aniuh. In san níothar, le can siad ainm chur go chéanúd, caithmí ainm chur go chéanúd. But in san songlines a gcuine na Gael, ní Celtic sin tuis go leor mí Gaeling, ní Brit sin tuis go leor mí Bíorla, ní Normánig sin tuis go leor Frankíse Graintegaí. Tá mí dteannta suas do mórán treibheach súil, ach tá an bunstoch a bhd níos sinne. Agus an bhunstoch sin na seanna himúil, mar do thug sé Agrarian Society dúig nó náir sé mórán áit neile, má dhéachann na Cage Fields. Thug sé ólaíocht dúing nafuil fós dá héisint go inniuh, mar nuair a bhí na lads na Cage Fields le blianta fada, agus nuair a bhí brúna bóinne tóca, níor bheith an tracht na pyramids fós. Agus an fuimle a hála brúna bóineach san rudí sin tá sé bunthir an spiral, atá bhd níos casta mar rud matematicúil, má hasím go an sud, ná an túpáar atá mar bhun irimle dus na pyramids. So tá stuck anna chríonagainn sa tír se. Agus ar nás an salán hísan san ar bhíon tileán, titan rud isteach anas chun siad dahar nisce, ach scób na nisce leis chun siúlagus bíon an tócasteach mar farta ach glantas a ríist. Slí chéanna hánig dornán Celtic isteachan san nó Miléisig, dornán Normánig, dornán Saxonig nó Sasnig, chuir a gléir rianaring ach an bhunstoch tá sé mar an ggéine, agus tá sé ceangla leis an talamh. Agus an bundúchas a bhí gcuine gcónaí
gur leis an talamh sinne, ní líon an talamh, sin tuairim Eorpach gur líon an talamh. Sin an rud nótha go inis go ferimóí is lumsa an písa sin tóg do choise nuas, tá sé sin 3,000 cairnach or whatever it is, ibre go ríist, tóg do choise nuas de sin, like, sin rud Eorpach. An rud gaelach ná gur leis an talamh sinne. Céir díomhtá, go dastait. Agus sin an cúis, nuair a héta gur ina gaelathe an America nó san Austrráil, cúig nó sé glúinis déanaí, tá sé rá cama do le bhaile go héiring. Ní do riamháin ná níor bheith hena ar feáin. Ach fós the home country, the home place éire. Agus bíon an uignis seacha don Eán, mar tá an gael difriúil, sa dúchas. Tá mar an tíre Eorpachas níl an dearcha céancha. En sampla bhain eile sin ná in America, an dúchasach Americánach, bhín siad gan é taistil, ní ran éon treban é náit bhainach go gona tréfs an áit mór mar bhí náit chomór an tír chomór reichma. Well, nuair a hen éarnig Americanis, nó Eorpach, nó Indig, endan in a hen siad go America, tá an túnchur céannig an talamharasan agus taislíonn siad san, so dinn siad moving house goréalta. Tá in fás a moving house a tír se gáir le Ceol, bhach sé diontu go minic. Ní rion sríomh, seachas nar bhís an charsúní anóg. Howland son didn't should communicate, agus didn't should better. Mile. You know, we go to California for 10 years, you know. Oh, I've got a job in Florida, another 800 miles that way, or 1,000 miles, or I'm going up to Canada for a while. Or in fact, talking to them, Tiglo over into trailers more. That's a fikigum. So, culture, different. Talamh, tunker get oring. Kami do an ashkin talamh. Kami to snow. A fiachant a catá timplaring, agus a fiachant ar cultúr ríist chun the instructions áil chun na smareachtant. Agus sin náit os nímar. Okay?